Ncumi, the first time sidibana siko I mangingihlala kuyo ubhubhe utata wapha estradweni umama wapha ukhokhelwa ngumama kaNcumisa sithi sawabini abantu bakhonze wisile the rest phakula ngenqini khonza kuyo kunzima andiwinkele uMamchangane nami ndimwinkele ndithi ndizawuhlabela wena uzawuvula. That was the first encounter with your mother and yourself. Sidibana kwindawo enje. But allow me to say kuwe nosapho lwakho njengomuntu oqalayo kumapha into yokubana you know ukukhonza kwethu uThixo there is no guarantee yokubana nje basihamba lemithandazo kangaka sishumayele and so forth akuzibako nje nakuthi ibe yilakhi into yokubana imisebenzi yakho ilandelane nawe ngolhlobo sigcwele ngalo apha. And so I want to say kwinto yokubana nawe nosapho lwakho God has not made any mistake ngokuthatha uMamchangane. Yes, there are times of who's feeling desolated from the whole thing. But allow me to say, moments of desolation are also moments of discernment. So, allow me to say, Mamchangane, i-contract yakhe ebeyisayine ifikelele esiphelweni yathi leta xa ifika kuye enamagama amathathu yathi come at once. Shilo ithi come at once. Wanqwala wandibiza wathi isa ngasabela njalo. You know, that is the greatest thing of honor esinqopisa ngayo singamaKristu. Zazizwa kweziveki zizayo ngovuko xa kuthiwa bana olwethu ukholo alusekelwa ngekufeni kodwa lusekelwe eluvukeni. Sinxiba sikhonza nangecawe and so forth, it is because we believe fully okokubana the one who raised Jesus out of death will raise us also nathi ekufeni sakuvuka nathi thina sikholwayo. And so allow me to say that okokuqala nawe xa ndizama ukuthuthuzela. And so Ncumi uThixo at sometimes usapho ngildaza sekhaya akaveli ngohlobo esinqwelo kanye adla ngovela ngalo. Ngidla ukuthi mina akazuvela njengeza posters bantu ubabiza abagama babantu bagqitha posters xa ugqitha ngendlela nentsebe enxiba into ezimhlophe and so forth. But how God will reveal himself, it is when times of disappointment blind you so much that ungaboni nokulunga ohamba nako endleleni. Because uchilo lomzalwana uthi apha the journey was so much blinded by disappointment that no qala umuntu who opposed to this disappointment wabuza umuzi into okubana nguwe wedwa na umhambi eJerusalem. Statements sempoxo le into ba awusibonanga izinto ebeziqhubeka apha to the point of that into okubana ungasibuza into okubana utheni si disappointed. Nanoba nake experience a moment indla ngosiphiso kakhulu abantu bane expectations ezinkulu ufike xa inkonzo ingihamba ngalendlela ifuneka ihambe ungivesithi hayi ndivanga ke namhlanje ayihamba kutheni because of such expectations bebenazo when they entered Jerusalem to the Passover. But now because those expectations were not met baqala badamba in other words, these people who are journeying back home babuye na disappointment ethi into yokubana sizamile sohlulakala. The Messiah that God promised 600 years ago ayenzekanga lonke. These people ngabantu bebekade betsala indumiso kaSimoni when he sees Jesus entering ebanjwe uMaria wathi yamdulula nankosi umkhonzi wakho ngoxolo ngokuba elubonile usindiso.
people bahamba begoduka uxolo kubo into entsha bakhazukile inhliziyo zibhaqwa uDavethi xa yasithi encokola nonyana wakhe athi kubi lokuba inhliziyo yami ikhazukile ndabuyela endlini kabawo ndidambukile. And so, Mr. These people, bakotuka, inhliziyo zabo zingemnandanga. I don't know. Noma ngiyayazi na umuntu ogoduka enenhliziyo expectations singamithwanga uthi noba uyofaka iCV kubuye rejection uthi noba uyofaka ileta yokungena esikolweni ibusithi rejected. And so as they walk back home babuye be disappointed. And so Gamende, at this moment a journey of disappointment suddenly turns to a journey of hope. A journey of hope. A journey of hope. It's journey. Ukuba journey yakho iqala get disappointment. Allow me to say, hope simply follows after. Hope simply follows after. Oh, hope simply follows after. These people, when they heard Jesus, allow me to say, amen. It is Jesus who is speaking. But because of how he speaks, his eloquence, indlela athetha ngayo, indlela acacisa ngayo izibhalo, they don't know about Yesu. They simply say, you cannot leave us. People abakwazi okokuba udibene noThixo. They don't know that you are a God-sent person. But because of how you act and your morals, basuke bathi, oh, ngiqonela ufana naye. And so hlala nathi is a statement of saying, ewe, we are disappointed. But nathi remedy mfondini. Oh, naliyeza sakunqanwa. Naliyeza as we are going to sleep. Naliyeza. And so he remains with them. He remains with them. He remains with them. The remedy remains with them. The remedy remains with them. Oh, God has no lay-by. The moment he remains, the doors that were locked suddenly opened. The moment when Jesus remained in this house of Emmaus, the hearts that were dismantled and distracted by indebisajeka Jerusalem yasuka vumi verse ethi namhlanje iminqweno yami ibheke ezulwini. And so, when Jesus remains, a testimony shines. Yati the testimony. Tibonene no Chico. Tibonene because utumbali. Kaibabona. And then we are some kill. Itimbali, they ran to tell the people in Yogobana, we have seen Christ. We have seen Christ. Remember, when a journey of disappointment turns into hope, when a testimony, when you see the Bauteta, the Monapakum, the journey kakangoku, but the hope that walks with you. Uzamanu sithi nakuthi namwanshu mama kodwa nabonene noThixo ohlangu umphefumulo andabe uthi mandinike ba izajobo mfundini asicule futhi sicule brother Salokazana uzizi usiyevuleleke sicule tata abakhoyo ingathi ngesemvulelo uColvin akhabe esondela
abahlali torho usisi ubhuti ii-guilders endihamba nazo endleleni, ifemeli yoodlomo namagcina. Ndiyivumeleni torho emveni kwemini ndithi bhotani ndizawuyiloza Sister Changani because ndishiye umama ebukele iskim sam. Hayi buti. So mna ndazanye nalihluku. Kodwa ndiba nexhala qho xa ndisiza kwiimeko ezinje, kuba ndiba nento ethi ndizawuba njani xa ingumama. Ekhaya ke mna ke ndinguntondo. Cela shwele mfuthu. Ndinguntondo phaa ekhaya. Ngumntu okhawulezayo nolila, especially into xa isiza kumama. Ndingumntu okhawulezayo. Kodwa ndifuna ukuthi Sister Changani, nguThixo waziyo. nguThixo waziyo. Umama mhlawumbi ebenencoko phakathi kwakhe noThixo esithi kunoba ndiphele zinhlungu ngisikunibizele ngakuwe bhetele. Into ke eyi-disadvantage asikwazi uthathelana ngencwina. Kodwa ndiyafuna ukuthi Sister Ncumisa ziningalili kakhulu because umama uphumlile. Kwaye we assure you okokuba akasoze baphinde atyiwe zinhlungu. Thina ke we believe zizi okokuba especially amaKristu bayakholela kwinto ethi mhlawumbi we do not have to see apho uncedo lwethu luzawuvela khona, but we use our past experience to okokuba lusincede siphumele kwindawo kwiintlungu esijongene nazo. Ndiyaqonda yontlungu yokuqala lena nifeyisana nayo ezifemeli, kodwa nimana niphumela. Ngamanye amaxesha akazivezi identity uYesu Bushweme, kodwa kukho amaxesha when his presence akukho need im-identifye. Ibona ngokwemisebenzi yakhe, kuba nangoku aba bazalwane babengayazi okokuba apha esikhepheni banoYesu. Baveza umbuzo, ngubani nalo ululanyelwa nezilwandle? Kuba xa kukho uYesu zonke izinto abezikhephile ziyaphela. And therefore sasingamboni, kodwa siyamazi ukhona khona nguYesu owathi ayavela wathi sikhona esasihlala 38 years. Hayi buti. Nika buti abathukhuko siyamazi uYesu. Izashwele. Yesu sinokholo okokuba ukhona uThixo. Nike. Uli. Yazi le vesi ibekwe apha weza ndiyava nje ke kuthiwa mandizovala le Bhayibhile. Andivanga ke ngale vesi noba ithini khona, kodwa ndivile yandikuthethwa noNcumisa. Ndizawusondela ke nam ndinganibulisanga nje bazalwane, ndibulise nje kwifemeli yalapha ekhaya, ifemeli sithi ngoku ngabazili. Andiyitsho ke ncumo nam ndithi yiseleni nobuyakhaka. Lalani ngayo le ngubo nobuyarhwexa. Kulungile. uThixo besazi. Oba uThixo bengazi ke basikho kule ndawo. Kodwa
sizothi kuwe namhlanje xa ndijika ke Novula sisuka kuyo nemeko Ncumisa iminyaka edlulileyo ndike ndadibana nesehlo esinjena ndakhe ndangavuma ukuthuthuzeleka kangurakeli kona ndincedwe xola lelinye ixhegwazana hayikhaya xa sifika sizawungcwaba umama andibalisele elinye ibali sikhukukazi senkukhu Ncumisa sapha ekhaya sasinamantshontsho hayi bhuti man simana ukuthi xa kuvela ukhethe sitweza amaphiko siwafihle amantshontsho waso hayikhaya ke kwakukho igoqo andawo xa nisukotheza Ncumisa nibeke inkuni kuyo amantshontsho apha ekhaya seyiqhelile ba xa ebona isithunzi sikakhethe akagobane abalekele phansi kwegoqo kodwa mandiliyeke libali Ncumisa ndivenze indawo ethi apha wasondela andiyazi ivesi bendawoni kodwa nam mandiyaleza into yethu uThixo uyasondela nakwinikinike lifana nam kodwa uThixo yena uyasondela usondela uThixo sele singamazi yanduba uzawusondela kodwa suku uThixo intervene phakathi kwemeko esikuzo asuku uThixo yena asondela mandikuthembisa ke Ncumiso ba nakulani meko uThixo uzawusondela uThixo uzawungenelela ngoba ndibeva abazalwane besithi xa bemcenga uThixo sale sangani mini hlala nathi ngoba ilanga litshonile ngalo lonke laxesha babengambona oba nguThixo lo bahamba naye kusazawufika lo xesha noba ngemini sobunzima ungambona uThixo Ncumisa kodwa mandikuthembisa oba phakathi kwentlungu zakho lelo xesha lirayithi lokumbona uThixo uzawusondela uThixo nakuni seningakhali njengabantu abangenathemba ngoba uThixo uyasondela futhi uThixo kangamkhethi wabalala mntu kodwa uThixo usuka ngeli xesha kanye ungalindelanga asuka sondela uThixo futhi ubangaba awukafumana ingxaki awukazumbona uThixo esondela xa ndivala Novula wasuka ukhethe wafika eli esikhukukazi sikamakhulu sisaqholaxhola wasuka wathi ukhethe afika walithatha intshontsho kanti lonke lo xesha kuzisichotho sasibetha isikhukukazi Ncumisa sasibulala asuka amantshontsho atshona phantsi kwegoqo ngoba khangela indawo yokusithela Ncumisa ukhangela indawo yokusithela xa uzibona ungena mama ngale mini namhlanje kodwa uzawazi uba likhona igoqo uThixo akunika lona uzuqatha phansi kwegoqo kuthi ngexesha elifanelekileyo uphume phansi kwegoqo ngoba uThixo ukwenzele indawo yokuzimela ungamqumbela uThixo ke sisi ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.